Onzani Yehova ngomgcobo nizebusweni bakhe ngendanduluko zovuyo. Yazini ukuba uYehova uThixo uye osidalileyo asisithi. Yenani emasangweni yakhe okubulela nasemakhosini yakhe ngendumiso. Yibani lokubulela kuye nidumise igama lakhe. Phefumulela Thixo wethu xa sithandazane kuwe. Sijalela ubomi obutsha masikhanyiseke nguwe. Siyabuva ubukho bakho bukho kufuphi kuthi. Siyaliva ilizwi lakho. Uyathetha umoya wakho. Kristu umthetheleli wethu sipha umoya onginayo asixhase ngenyaniso xa isono siye nayo. Usinyamezele babo sakuxakwa inhliziyo ethi noko indlela yazi ibithanda qakha. Asingena umbi umhlobo unokuvelana nathi ngoba kuyakwazi ukuthi bekho abahlobo kodwa ngabikho unokuvelana nathi. Bekhona bona kodwa bangabi nako ukuvelana nathi. Usincede thuthuzini uphele izinto zethu. Iculo 110 kanti phela sicele uSister Peterson asikhokhele ngomthandazo.